Schon wieder so Köpfe. Nicht? Ey, ich sehe immer Köpfe. Schau mal, das sieht doch aus wie ein Kopf. So. Da auch, überall, schau. Da geht der Mond. Aha. Ich sehe nur noch Köpfe und Schädel und Zeug. Und wo sind jetzt die Spuren an? Sind die da oben oder sind die da? Soll ich denen überhaupt nach? Über den Sound. Oh, da ist etwas. Ich glaube, wir gehen mal da schauen, was das ist. Sollen wir? Was ist das? Ist gescheiter, wenn man da näher rangeht. Das könnte noch heiß sein. Nicht irgendwie heiß. Ein Meteoriteneinschlag. Kann ich da reinlaufen? Oder? Oh! Oh! I set out the moment I heard about the incident. I was in the area, so I reported to the unit myself to be automatically assigned to the case. I arrived at Vizhai on February the 19th, a couple of days before the Institute's rescue group. While waiting for them, I started asking around to see if anyone from among the locals knew anything about the incident. One of them said he had a hunting cabin in the search region and knew the area very well. I decided to use him as a guide. When the rescue team had finally arrived, I explained to them what the unit's role was in this mission and that all discoveries or observations should be brought to my attention before anyone else's. We established priorities, checked the equipment, and set off right away. It was not until February the 26th we found the tent that I believe belonged to the students. Initial findings show that the people in the tent cut its side wall and for some reason tried to escape from it in panic. The tracks in the snow led to a forest a kilometer and a half away. But the trail went cold after 500 meters and we had to carefully search the entire area. This was not a place of any average incident. We had shivers crawling all over our bodies because of the atmosphere surrounding us. I was convinced that something more than just an accident had occurred here. I had the feeling we were dealing with something unnatural. What the Was passiert da? Oh shit. Was ist das? Ja, aber. Also ja, eben. Das wird spannend. Kann man da jetzt noch irgendwie. Nein. Alright. Jetzt verlaufe ich mich dann schon das erste Mal. Ich bin Meister im. Was ist das? Ist das jetzt da das Dingens? Aha, bin ich möglicherweise so gelaufen? Was ist denn dort? C der Kompass ist auch strange, nicht? I don't know. Und was ist da jetzt eigentlich vorher gerade passiert? Und was ist das dort oben? Schau mal, das Gesicht da. Ein bisschen Mount Rushmore Style dort von der Seite. Ja, jetzt eben nochmal wegen der Map. Ich weiss im Fall jetzt voll nicht, wo ich bin. Was ist denn dort jetzt beim Kompass? Ja? Was C? Ist das ein N? Das Grüne? Nicht, oder? Ich bin leicht verwirrt. Was sind das da für Koordinaten? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. Ah, warte, ich habe ja da Koordinaten. Wenn ich so mit dem Ding fahre, hä? Ja, wenn wir mal go. Aha, das ist 37. Jawohl. Und 62. Ja, dann würde ich sagen, wir gehen, wenn wir jetzt so gehen, 7. Ja, dann wäre ja 43 wäre näher, hä? Hätte ich jetzt gesagt. 43 wäre näher. Dann gehen wir mal zuerst mal runter. Also runter, ja. Deutlich. Aber wo bin ich jetzt? Ich bin da ein bisschen im Scheiß gelaufen. Ich weiss ehrlich gesagt nicht, wo ich muss. Ach, ich weiss nicht, wie man den huere Kompass benutzt. Ich glaube, das ist blöd. Ist das jetzt? I don't know. Ja, tut mir leid, wenn ich mich jetzt so gerade ein bisschen blöd anstelle, aber ich kenne sonst so Kompasse, Kompasses, Kompis. Was ist die Mehrzahl von Kompass? Die Kompasse. Ich weiß es nicht. Wenn du es weißt, sag mir's. Schreib mir's in die Kommentare. Fände ich geil. Oder ich könnte das selber nachschauen. Aber im Moment mache ich das nicht. Aber wo bin ich? Wie habe ich mich jetzt bewegt? Ich weiß es nicht. Mama. Kann mir das niemand sagen? Ist das jetzt so ein Weg, wo ich... Ja, also. Ja, ich stelle mich vielleicht ein bisschen dumm an, aber ich bin gerade so ein bisschen verloren. Was soll ich machen? Wo muss ich hin? Okay, der Wahnsinns-Sprinter ist er nicht, hä? Besser Kräfte einteilen in dem Fall. Ja, machen wir da einfach weiter. Gehen wir einfach weiter. Da, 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 da. Was tönt da so? Fuck, Mann. Wie so ein 100 Meter grosser Wolf oder so hat das jetzt tönt. Kann man da runter und so. Und was ist das? Digga. Das ist... Ich habe das Gefühl, es tönt wie als käme eine Lawine oben runter. Ja, eben, ich weiß nicht, wo ich muss hin. Was ist das? Oh. Ui, es ruckelt. Hallo. Sollen wir mal da runter? Ein liegender Kopf. Hallo. Oh. Ich hoffe wirklich, dass der Sound gut überkommt, weil wäre schade, wenn ich mich da so abmühe und mir fast in die Hose mache wegen diesen Geräuschen und allem und ihr hört es nicht einmal. Ah, wäre geil. Ja, aber was ist denn? Also da sieht es nach etwas aus. Habe ich echt Batterie genug? Also unendlich, oder? Hat man eigentlich? Nein. Aha. So geht's auch auf mit dem Touchpad. Ich wollte schauen von wegen Inventar. Ich bin immer so einer, der muss schauen bis Inventar. Hä? Ist jetzt da durch, wo ich wollte durch? Schon irgendwie. Und ich habe immer noch keine Ahnung, wo ich bin. Das ist so ein bisschen mies, oder? Man sieht nicht, wo man ist auf der Karte. Oder sieht man es und ich? Oh, nein. Oder sieht man es und ich weiss einfach nicht, wo ich rumlaufe. Ich sehe mein Ding nicht. Nein. Keine Ahnung. Also das ist klar, ja. Das ist das Ding, das wir gefunden haben. Mit diesen Steinen und der Nachricht. Aber ich kann leider nachher. Und ich weiss, mal, das ist wahrscheinlich schon das, wo ich herkomme. In dem Fall bin ich dort südlich gelaufen, aber ich habe keine Ahnung, wo ich nachher gelaufen bin. Das ist ein bisschen doof. Ich habe jetzt auch ein bisschen Angst, dass ich überhaupt gar nicht mehr zurückfinde, wenn ich überhaupt wieder muss zurück. Ich weiß es nicht! Aber da hat es immer so Pfähle wieder. Pfähle, Markierungen, was auch immer. Das geht's da? Das sieht so nach einem Pfad ein bisschen aus da. Oh, the fuck. Oh! Digga. Oh, was ist das? Die rennen von dem davon. Oh, das ist nicht gut. Ah! Die machen wir nicht, hä? Sind das? Wie viele sind das? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haben wir auch 9 gezählt? Oh. Wo muss ich hin? What the fuck? Ja. Man kann also sterben. Haben wir gerade herausgefunden. Ja, was soll ich sagen? Wir gehen gerade wieder. Von irgendeinem komischen Nebel, orange Rauch, Dings, Lichtteil, keine Ahnung. Und jetzt nimmt es mich Wunder, wo wir da wieder rauskommen. Ich hoffe, wir kommen nicht allzu weit in der Geschichte zurück wieder raus. Oh. Nein. Nein. Das haben wir ja schon gesehen. Jetzt sind wir wieder da, hä? Oh. Oh. Oh, das sind wir wieder, hä? Nein, den Nebelrauch will ich nicht mehr haben. Ey, ich muss. Einer rennt dort durch, hä? Ich glaube, die rennen alle in die Richtigen, da in die Dingens, Koordinaten Richtungen da. Genau, auf jeden Fall. Ich muss das. Ja, tut mir leid, ich muss jetzt da schnell. Das geht so gar nicht. Blickrichtung ändern. Das ist wirklich nichts. Komm. So, echt. Ja, ich hoffe, das ist jetzt gut. Ja, das ist immer noch nichts. Ganz zuhauen da. Komm, geht das nicht schneller? So. Mit dem Stick und dem Steuerkreuz. Sehr schön. Anwenden, zurück, zurück, fortfahren. Okay, das ist alles, was geht. Ja gut. Müssen wir damit leben, hä? Wo ist jetzt nochmal unser Zelt? Jetzt machen wir nicht den gleichen Fehler nochmal. Ja, mal so einfach drauf los ist ja schon nicht unbedingt das Dümmste, habe ich gefunden. Aber so irgendwie ein bisschen einen Plan müssen wir schon haben, wo wir sind und so. Wo ist jetzt das? Stimmt, mein Zelt nicht mehr. Toll! Cool bleiben. Ja, aber. Was sind eigentlich da die Zeichen? Hat die was zu bedeuten? Ja, aber. Hat doch der. Habe ich das von da gesehen? Komm schon. Ja, aber irgendwie, hä? Bin ich so weit gelaufen zu dem? Nein, oder? Da ein bisschen sprinten und die Sicht wird grad mies, hä? Hat er grad keinen Bock mehr. Ja. Verschnaufen. Alles gut. Ja, das ist nichts. Ja, weißt du was? Nein, soll ich jetzt wirklich einfach wieder laufen? Ich muss doch mein Zelt finden. Aber komm, jetzt sind wir schon so weit gelaufen. Oh, eine Brücke. Kann man da so? So halbwegs geht's. Da haben wir durch. Also wir sind auf jeden Fall jetzt bei einer Brücke. Könnte die sein. Könnte die sein. Ich glaube, es ist. Ah. Weiß es nicht. Es ist eigentlich eine gerade, oder? Ganz eine gerade, kurze Brücke. Wäre schon eher die. Aber ich bin doch nicht da. Ich bin. Oder ist das eine Brücke? Ah! Das sind Tunnel. Das könnten Höhlen sein, hä? Da. Ich bin auf jeden Fall von da irgendwie so gelaufen im Kreis. Keine Ahnung mehr. Dann bin ich da oben. Ach, die können es sein, hä? So. Soll ich mal da hin? Schau mal. Oder wir schauen jetzt schnell, ob wir da hinten noch eine Brücke finden. Da gehen wir besser nicht zu nahe. Oh. Wow. Shuttle, schau mal. Da ist nochmal eine Brücke. Was ist das? We are sitting in room number 23. We are Entschuldigung? Sitting in room number 23. Although sitting might not be the right word because we are running around trying to finish up packing anything else we could need. Food cans, tools, essentially whatever we get our hands on. We want to be sure that we took everything we could possibly need. We're running out of time. Damn it, where did I put my belt? I'm sure we forgot about something. We're almost ready. We lost the knife. We're counting the money. We're leaving the room in a complete mess. So, we made it to the train station. We're singing all the songs we know and making up new ones as well. Everyone is so excited. Finally, at around 3 a.m., we go to bed. I wonder, what is awaiting us when we get there? What will we see? How far will we make it? I hear the rest of the group breathing peacefully, and it's snowing outside. Haben wir da drüben? Mal mal. Ja, es hat doch mal geheißen, was ist eigentlich das hier? Hat mal geheißen, wir sollen da seinen Weg gut planen und so und gut ausgeruht sich auf den Weg machen. Ja. Wahnsinnig gut geplant, unser Weg. Dort ist noch etwas. Kann man dort rüber, oder? Oder uhr? Ah! Kann nicht gumpen oder so, oder? Ja. Aha. Lalalala. Soll ich mal so... Oh, es ist gegangen. Es ist irgendwie gegangen. Befinden sich in den Händen von Rosatom, Russlands Föderale Agentur für Atomenergie. Die Stadt wurde 1949 gegründet und trug früher den Namen, ja danke, Pjati Botschowni. Ich probier's gar nicht erst, komm. 1956 erhielt der Ort das Stadtrecht. Die Stadt verfügt über mehrere Kernreaktoren und Chemiewerke zur Trennung, Anreicherung und Wiederaufbearbeitung von Uran und Plutonium. Sitz der russischen Forschungseinheit für Naturphänomene, bis 1991 sowjetische Forschungseinheit. Die Einheit konzentriert sich auf die Forschung von Naturkatastrophen in Russland. Alright. Spannend, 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 spannend. Und wir sind einfach irgendwo auf dem Weg ins Nichts. Komme ich denn dort auch wieder zurück, oder? Bin ich da? Geht's da weiter? Ich laufe einfach. Voll easy. Dort sind wir unten durchgelaufen, dann ja. Ist nicht dort oben noch etwas gewesen vorher? Ich habe eben gemeint. Oder? Dort oben drauf von dem Baum. So Seil oder irgendwas hängt dort links. Davon weg, dann gehen wir da weiter. Ich nehme jetzt mal noch eine Map führen, wo es bringt, glaub ich, nichts. Oh, lueg! Da sind wir. Was haben wir entdeckt da? Ist das da? Sind wir am Ende da irgendwo? Weil da hat sich jetzt etwas aktualisiert auf der Map, oder? Ganz klar. Dann sind wir irgendwo da. Sind wir da echt über, dann rundherum gelaufen und jetzt laufen wir da. Südlich. Ist das die Möglichkeit? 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 Ah. Vielleicht finden wir es ja raus, wo wir sind. Dann. Eine Höhle. Okay, da ist also eine Höhle. Das könnte da sein. Hä? Ah. Moos, Moos, Moos. Ja, das ist schon irgend so ein Mast, hä? Lalala, ja. I have chosen you. You are remarkable, just like me. But you are losing your mind, my friend. You're slipping slowly into the abyss, and there is no one to give you a hand. And at the bottom, I am the only one waiting for you. Toll. Was ich mich eben auch immer so frage, wem seine Stimme ist das? Ist das meine eigene oder ist das Stimme im Kopf? Oder? Oh. Okay, also ich bin davon ausgegangen, dass das die Höhle war und jetzt geht es so und dann müsste ja da nochmal eine Höhle kommen, oder? Aber wieso hat es da so viel Weg? Brauchen wir irgendwie auch nicht. Dann müssten wir doch da nochmal eine Höhle finden. Ach Herr Jesus. Okay, dann kommen wir wieder zurück. Ist da sich der Durchgang? Könnte sein, ne? Da geht's ja auch noch hoch, weißt du? In der Kine geht's auch durch. Ah, da geht's da, überall. Ach eben, wenn wir überhaupt da sind. Wir schauen jetzt gleich noch schnell da rauf. Ja. Hallo, what the fuck? Was passiert da mit der Sicht? Steht die Höhle. Ja, das ist die Höhle. Sind wir da safe? Irgendwie sieht es nicht safe aus. Shit, shit, shit. Oh, ich bin friert zum ganzen Körper. Hühnerhaut. Wo kommen wir da nur hin? Kommen wir da überhaupt irgendwo hin, wo es etwas bringt? Irgendwie ist es da dunkler geworden, oder nicht? Schau mal, schon wieder so ein. Ah. Ich sehe nur noch Grinde, Gesichter. Aber das sind wieder so Markierungen. He? Das könnte ein Hinweis sein, dass wir da irgendwo müssen sein, durch müssen. Ach. Fängt es wieder an ruckeln, ladet es wieder irgendwas. Dann gehen wir schon gleich wieder drauf wahrscheinlich. Hoff's nicht. Skistöcke. Oh, ich hasse es, wenn es so viele Wege und Möglichkeiten hat. Also es ist ja eigentlich geil, aber. Ein Gebäude! Eine Kille. Ich schaue immer da, ob es da irgendwie. Ja, vielleicht hat es noch nicht eingezeichnet oder aufgedeckt. Kann man da durch? Ja, da kann man. Oh,